Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Kayu nang balang manu pa ya, medyu pawasan ku kanibat ku linakad. Melambat yang bagya ing kekatamung Tegalugan a ini uling medyu okupadung bagya ne. Kayu nang balang manu pa ya. Pang-32 na ini. Okay, pag-umpisan ku na la. Ing mumuna, makalula. Ing makalula, Tegalugan ya, ing makasawang ya ing Kapampangan na. Mipanganak. Mipanganak, Tegalugan ya naman keng isip ku. Mibait ya dapat. Ale? Ing sentence, kaya dapat mabalu. Itang kaya, Tagalog ita. Ing Kapampangan, nya dapat mabalu, o kaya inya dapat mabalu. Itang itapat, o kaya tapat. Alimbawa, o, tapat me ing lula nang danum keng alulud, bang masalud ing danum. Para kanaku ing tapat, Tagalog ita, ing manayun a Kapampangan, itulid o kaya isalud. Aliwa ne man itang tapat, fixed price. Okay? Ita Kapampangan ya ita. Pelitan, Tegalugan, elilan, mas manayun a Kapampangan. Pipindutan, Tegalugan ya naman, titimid ya dapat ing Kapampangan. Apigilan, aigwanta. Migkasya, menagyu, o kaya mipagyu, ne? Okay. Itamung Kapampangan, maburi tang mag-shortcut. Nya, neng misan makanyan tang mangatalabu kareng kekatamung amanu. Alimbawa, ing pagtakan ku, ana ne? Dapat, kasi ing pagtakan, Tegalugan ya, ing mas manayun a Kapampangan, ing e ku aintindian. Uling deng aliwa, siguru, matamad deng sabian ing e ku aintindian, pagtakan da mu ing gamitan da. O kaya, mengapamulala kesa keng pagtakan, okay? Pasensya na, ing pasensya pane tayang gagamitan e, actually, para kanaku, Tegalugan ya ini, ing mas manayun a Kapampangan, ika nang balang manupaya, o kaya ikayu nang balang manupaya. Uneng shortcut ya kasi itang pasensya, e. Nya, siguru, e ta binang matamad. Detang makabang mas manayun a Kapampangan, ilang gamitan tamu, e. O sige, ini namu, dakal a salamat keng suporta yu kareng kekatamung Tegalugan series. Alben yu keng YouTube atyu la ngan, kanakeng link keng kekatamung grupu, detang kumpletung Tegalugan. Bang kanita akit yu la ne, nung magkasakit kayung panintunan la retang kekatamung laun a Tegalugan keng KC. Okay? O sige, angga nya mu keni, pasibayu, dakal a salamat. Sana mipengapampangan tamu, kapampanganan tala reng kekatamung anak ampo reng apu tamu, pagmaragul taya ing Kapampangan, luid tamu ngan. Dakal a salamat.